फिर से लाइव पे आ गया हूँ मैं। Hello, jotono lamsogo. Tini ni kwtal live o, hwnkhe tini o chwng nuklainai, agi rokni hai khe chwng je nailaimani live tai thwnglainai game norok bai. Hwnkhe norok paithak jora tini ni o live o ang bai baksa logi rwi tongdi ano. Are ang tap se khaijak kho. Cholo, logi rwi tongdi. Hai tam tap nangya se. O, tao se nang. La la la. चलो भाई लोग, आ जाओ सब लोग। Custom खेलेंगे सब। Hwnkhe, tam o dress, custom bo thwngna da bahai ang tabuk no phai tongo. Okay bai, okay. Phari, chwng one match swk, ai ang dress raina gana kisa. Kisa dress raina gana ta. Kisa dress swlaiwi kaham chumui kaham khe thwnglai de da. Aro India rwdi kamchwlwi tamna mwsano omo nawi wngkha kamchwlwi belai se simple borok aswk, borok aswk tamnai belai over khe naiya tamsikha jo jo je thwngnai rok hai mano do, custom mwthwngna da mwthwngo mwthwngo mwthwngo. Kisa wait khaidi, dara ang bo thwng gano, okay. Mwthwngnai jotono no, mwthwngnai ang simi thwngya nokno mwthwngnai ta nong bagwi se ang phaio live. Hinkhe ba nokno ma mwthwngnai belai he da. Norokni bagwi se live khaina hinwi phaio, abagwi norokno mwthwngya khe ang bai khe thanai ba. Nokno se main mwthwngnai hinkhe kisa like rok ri baidi live o tai nongni support rok phunukdi aswkno tai kunu nangya nong support nongni hamjakma phunukdi hinkhe tini live o nailaigwna chwng tam tam khailai mano tam tam wnglai mano tobo swnamdi okay okay wait khaidi kisasa ang yang kaisa amtwi khai tongo la share khai tongo. मेरे दिल में मेरा जान, मेरे प्यार तुम हो, मेरा प्यार मेरा जान। Final buphuru nainai. Slamdi na, doko kwrwi slamlai sinai. Jotono no lamsogo tai hor kaham advance. Custom no thwnglainai na puila haino thwng pailaiganai. Borok kom kho tabuk to abagwi custom no thwnglaima chana na tamo khailaima. Norok thwngano na, thwngano nale, thwngano nale custom. Tamo masa borok sini message khai kisa comment alkaro khaila. Alkaro khaidi ta kisa. Cholo, norok live no kisa nong dolrokno share khai laidi, tamni khe live nailai thwng thwnglaina bagwi. Cholo. Create password 22 do, password 22. Hi jara, hello, hello, sorry, sorry, sorry. Password 22. Thwngo dara, ao phari phari, password 22, password 22. Room ID ang nongno comment o rwi tongo do, comment o rwi tongo. Ang room ID rwi tongo nongno. Cholo. Password and room ID मैंने कमेंट पे दे दिया था। दे दिया और तुम लोग जो भी खेलना चाहते हैं तो आ जाओ। Tamani khorang tama hing tongkha. Je thwngnai muchungnai rok phadi nong comment ang pori tongo. Tai tamo khainai ani setting kisa sa display sport on rwjak bwla. Cholo, charjon phaikha tabuk jora twi, hinkhe tai rok, tai ek, dui, tin, char, tai charjon nango. Tai charjon bagwi, tai tinjon bagwi, tai tinjona, tai tinjona, tai tinjona, और थ्री लोग चाहिए, जल्दी आ जाओ। Gilni borok kebra tong, gilni borok. Gini borok khe kwrwi ang samno ringnai, ringna phano. Ani sinjago kwrwi iko chumui no ringnai CTR team. Are tai. CTR in era team sino borok na, borok in era. Cholo, chwng 2v2 mwthangna len. Are unlimited dekha da? Unlimited dekha da? Oh, unlimited jak. Are tei masa hapwi rwphai kha. Dara ani friend request rohodi. Oi dara je thwngnai hapdi, je thwngnai hapdi. जो भी खेलना चाहते हैं तो आ जाओ। Round kom no rwnai do, round kom no. Sabo, sukha, jam seng na sa. Limit sara rwdi. O, borok kwrwi da. Are ang thwngsin do, ang thwngsin do. Cholo, 3v3 thwngsinai, borok aswk naising maliya. Tamni khe borok bo lerjak nai, abagwi ani gameplay kisa nailai ta. Do, ani gameplay nailai di, aibra rwngya se aswk. Rwngya se ang do. Free Fire India is set in a virtual world. Chalo, chalo, bhai log. Are rang kom rijak kha do. Rang kom rijak kha. Kok kwrwi real custom hai kha ta. Ar level aswk kom, 20 level aswk kaya. Level 4 se. Ba, aboni bagwi tam level 4 rok se. Ba, chwng se paya. Ani kwtal account ni bagwi. Okay, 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 next time, next time. Good job. Stay alert. Next time, but next time. First kill. Bago, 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 bago. Double takedown. Oi dara custom mwthang di, aw, aw, om pai mwthang nai do. Are phone lag wngmani mar kha bai thwngmaya che. Head to the safe zone. Borokni phone lag khai gana. Good job. O da je kwlainai bini phone level pura invite khaidi. Friend list o tongo. O, o, o. Mung sai rwdi, mung sai rwdi, mung tamo. Thongni se. Chao. First Doom. Good job, good job, good job, tei masa. Abole headshot saske nang hai da. Double takedown. Headshot. Om bhai, next time, next time rwnai limit chara. Restore EP for everybody. Ang ta game o first sabo la abo tu. Abo se game o first sabo do. Oi ja, 1v1 da. 1v1 paya, ang paya. Good shot. Are, mundi dikha, mundi, mundi. Are ang se pailiya. Chwng paio soro. Restored EP for everybody. Head there. Aya, hack, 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 bro. do. Amo. Au, au, om pai khe swnamnai new. Ready tongbai. Good job, bai, M40 bai tangkha. Double takedown. Rush, rush, rush. Last banda. Good job. Chwng painai, chwng painai. Are mo dikha raha hai. Ang thwngphuru bonfire ma mani ang chajakya, bonfire ang chajakya. Helmet de bai khe masa. Restored EP for everybody. Need equipment. Like karo, like karo. जो भी देख रहा है। Like कर दो please सब लोग। Hack thebanya kha, hack thebanya kha, hack thebanya kha. Are. Hack thebanya kha yun ang. Good job. Hapaino oro last, last round sini. Last round. Je custom thwna muchungnai rok ready tong do, tabuk ompai nongno mwthwngnai ang thwngliya, je thwna muchungnai rok ready tong baidi. Be patient. Ah, nwng kwrwng no, Tisu. Good job. Emote shot, emote shot. Paikha, paikha, paikha se. Tamo. Na khana sa te. Sabo. Nwng pha kanma bwla sa te. Abo kan te. Hindu bo totor mo se hai, be se hindu ha. Haising maya nwng khulna mani. Mano mu, sai se mano. Tasu jana kwrwi hai ta. Hai kwma phuru khe sai maya nai te. Sami kha. Password 22. Ma borta sumani yak khai to. Chalo, chalo, je thwngnai rok hado password 22. Headshot rok thwngnai body shot kisa comment khailai la. Headshot rok thwngnai body shot kisa salai gari comment phapat. Headshot, okay. Hailai di, hailai di, hailai di. Hailai di, hailai di. Hailai di, password 22. Ang ID ri tongo, ID password ri tongo bare. Password 22 do. Hai, tam romjak ya se. Password 22, kisa hapai lai gadi, twi nang nang. Password 22, hapai lai gadi. Hapang ya khwraiba. Oh, chalo, tei mangni bagwi. और दो लोग चाहिए। जल्दी आ जाओ। और एक बंदा। Chalo, tei masani bagwi dati hapai laidi. Phaikhe status rwkha, kono lerya. Ler lur kwrwi chwng bai. Ler lur, tamno ler chwng siya ko he da. Ler ma rogo chwng silaiya ko. Ler lur kwrwi. Limit saran lama do, limit saran lama bo. Chalo chwng agi rok hai kheno je kill kwbang bini gameplay nainai. Je kill kwbang bini gameplay nainai. Je kill kwbang bini gameplay nainai. Tabuk chwng nai tongo Abel 0 kill bai bini gameplay nainai leno. Rit rit, are yaar. Omo headshot jat ba thwiya da. Chalo LA ni gameplay nainai leno. Hwnkhe chwng LA ni gameplay, are. Dara nono nukmani tini lachi kok saliya. Bo jagao nuk anu ba khela o de khela rogo. Ang tini khela nai haijak, khela nukho sai maliya ang bo. Norok se kok sanango ang to but tei kaisa do ang bai je ano sinnai rok wngkha ta. Dara phano hinwi saka, mwnai phano saka. Ang se ulta lachima hing phiro. Ang se ulta ta, ang pura nervous thango, aske lachi thango ang, o ma, o ma, sa sari. Hai kok khe lachi ase no. Are LN gameplay onek kaham. Cholo LN last banda nwng bwthai sidi. Are sab, sab tong khe o 1 GB RAM, 1 GB RAM bo phone o thwng tongo. 1 GB RAM o bo thwng tongo, 1 GB RAM bini team no bo bai rema nai nai na tei mangni banda tongo. Are ri ri jono chobo jono chobo di. 1 GB RAM ni gameplay khela khela no o o khela o kokrwi khela habe tini khela sitra kaya da ang le pura khela sitra da tini. Nokni gana o no, chini gana o, chini. Chini gana o sabo wngkha ang khel khaijakliya bo wngkha. Ang obo siniya face hwnkhe ang tamo sasinai. Chini gana, ani gana to chwla rok mang si bwrwi rok to kwrwi. Cholo, o round o je team yang sakani first team rok borok paikha, yang second team rok borok 0 round, tai 1 kill jono 1 kill, 1 kill khalaijak, yang o 2 kill masa khaijak. Da chwla sa tamo ex no tamo invite yachakya. Hai, invite yachakya hai da ang. Do nakar sidi ang yachakjak ang twi nwngna thango hwn phuru nwng invite dohor tongkha na ang narwk maliya. Kok kwrwi next o nono hapdi next o do next o rohordi ang yachakgano. Wah, tam bumung Suari. Nice, nice. Headshot. Ba, rwngbai khe mar khe rwngkha ani se o. Oi, hai tam speed o bo. Suari gameplay tam se bo. Riwan bo, headshot riwan. Ba, marno, marno. Ri, ri, ri. Ses, Suari gameplay. 3 kill, waisa bai oro. Hack rok rw. Hacker, hacker, hai da. Kwrwng kheno hacker hwnwi do, nong sinchai kwrwng phang chwng sinchai rwngya no hacker ta hwndi. Sinchai kwrwng, sinchai bwthar manai no chwng hacker ma hwnai. Do, hacker hwnbai norok bo. Dara hambai, hambai. Phai kaham. Chwng kogo thank you, hwnkhe most welcome, welcome no hwnya da. Hwnkhe chwng kogo, chini kok bai hambai hwnkhe chwng phai kaham hwnna nango. Chini kok no chwng twi tong nango. Aboni norok bo ang le thwngya. Nwng le twma thwngya bo. Cholo chwng khai ma thwngglak kha da tai dara ma thwngo, ma thwngo. Omo pai hapdi, tournament choliliya. Tournament choli, mane, register khaidi, norok ni bagwi no tournament register khailaidi, cholinai tam borok bangkha cholinai, borok bangya khe close wng manai, but rang jani jani je rohormani amo manphinai. Rang back khaijak phinai, kono wana nangya norok rang back khaijak phinai. Ang thwngnai dara, okay, thwngdi, ompai thwngdi do. Ompai thwngdi, tamo nadi, ompai thwngdi. Cholo, Suarin gameplay nailiya, chwng yang 1v4 tongkho, Abel Debbarma, mongoi Debbarma nangkha tobo de nangkha sili ang bo, tobo Abel. Gabin gameplay naina lesini, bin team no bo pairi jamano, maya ang, an jorti maya. Tabuk phano da join wng manai, 1 tarik jora, 1 tarik jora, September ni 1 tarik jora joining tongkho do. Video o, video o to kwrwi, je register khaijaknai ah jaga video swnamjak ah jaga o manai khe. Tai sasa tongkhe porinai ang le game rok thwng maya. Okay, best of luck. Dara khwna nigam. Khwna ning, dara khwna ning custom mwthwngna da khwna. Khwna de do naigena koita ya, koita ya, koita ko da chwka. Khwna live phaikhe custom mwthwngnai, live phaikhe mwthwng manglak do ang bo. Waisa ang bo lengu yang yang tini college o thangwi hai khe, tai khela rok nai hai khe, hayo leng tongo ang. Tobo live phai tongo nokni bagwi. Ateng ta. Sajaya kothoma. Swijak koita team wngkha dara. Dara please tam, please tamo sadi. Please tamo, dara mwthwngdi. Custom au au. Ompai mwthwngnai do. Ompai hapdi, ompai hapdi. Hai. 1 GB RAM pa sajono kill tangsiu ka. Kwrwng mangno. Chalo, nongni comment ang pori tongo, comment khaidi, tam swngna muchung kok rok swngna tongkhe, video nai tongkhe like khaidi, tei nongni hamjakma phunukdi ano. Young old Steve. मेरे दिल पर तुम। ऐसी मुलाकातें, ऐसी वैसी। Ang bo tabuk thwngnani dara, nini para biyang dara, ani para yang Rotorpur, Konai para hajago. Masi ma thwng borok full wngo da, custom 6B khaidi. Bahai khai join khainai sa custom. Bahai khe khainai onek easy, ang room ID ya, ID, room ni ID and password ang nongno rinai. Dara ang saichung no nono 100 like khaio. 100 like khaio saichung, hambai, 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 belai belai kheno. Ani nini family bwswk dara? Ani family de, mane khe tamo, mane family member da na tamo motwi. Jadu kolija nwng hai ta sadi. Hamjakma khani kokno. 6v6 khaidi. Okay, next time ready tongdi habna bagwi. Password 22 do, password 22, advance hero password 22. New subscriber se ang nini, hambai hambai phai kaham. 6v6 mwthwngdi dara do. Aw headshot thwngnai body shot sari. Headshot thwngnai body shot 6v6 phano. Kuchu beremono ano naisingwi tongdi. Khani kokrokno ang sawano nwng baiya mamita mwsamungrokno. Dara nwng naithogo hai se ba. Hi, hello. One shot, okay. Nini gan khwnathokha dara, hambai, hambai. Are ang hanchi rwi tongo dara, dara nini number de rwi mano. Rwmano body shot dara khwnathokha. Ang bo rwngya ko hanchi tango. Rwngya no haino mwsao. Ai hanchi rwchapbo. Cholo Ellen bini team no borok pari rwkha last round o norokni bwskango. Hwnkhe are ang haino si simple ang simple pura simple. Saing saicho ang to simple no norok bahai wngjak ano saimaya ta. Comment khaidi kok salaiano norok bai norok haino free wngwi tongkha khe comment khaidi, swngdi ang kok sana jora mano. Ang tangni live khai norok bai kok sana bai se live khaio do. Norok bai live o kok sawano norok bai hai sawano hinwi se ang kok sana bai se comment agoi live phaio. Nini number rw mankhe rwdi dara nakardi mwnai, personal omo yang ting bwla bagwi comment rogo personal saimaya video rogo abagwi salka twda sini. Nini profile, YT ni profile kaham khe nukya do, abagwi sini meng tongkha. Telo Debbarma tamoni sikhe. Nwng simi no Debbarma ni bising gaming full support. Atiya ang simi ya teibo tongo. Sijakya tai phano norok bono naiya nukya na. Teibo tongo. Nwng le rider da na khe gamer. Ang all rounder. All rounder thwngnai do, all rounder thwngnai. Dara nwng naithok bwlai. Ano nukhai da, boro nukha sadi kisa. Norok le ano nugo, ang khe nokno to nukya. Ano mwthwngdi dara omo pai aw ready tongdi, omo pai thwngna muchung khe omo pai ready tongdi ta do. Cholo 1 GB RAM ni chwng gameplay nailaino. Ang thaisa khai nongni para o hainani. Amo sikhe dara nono test da khai mano bui ni ro number nai. Ani number camera kwrwi tabuk. Kubui no do ani number tongnai but old agi number tongnai a number rok no use khailiya tabuk je ang new namani abo kebo no kwrwi kho. Kebo no ani number kwrwi khe do, ang pura tabuk new najak. Ang mai chagana gran nok tabuk dara mai chabai text khainai. Okay, okay, sari kaham khe ta mui songkha ba. Twma le mui songkha bo. Kothok rok sing khna bai dari cha naio. Dara ta mui song, ang siya kho, ang siya kho. Ta mui song ang siya kho do nogo. Cholo, LN ni gameplay naina hinda, LN, tai Fake Love rok tongo, tai 1GB Sanu. Cholo, chwng Sanu gameplay nainai. Custom ma thwngglak. Tai borok gila. Hapdi, hapdi, aji password rijak bole puila no 22 room ID rwkhe no subsidy. Nwng Lila ni video danai. Ning Lila ni video danai, matlab? Dara hwnkhe nini number boro manaisa. Ani number maya kebo. Naituk maya ta ani number ang private khai sikha bla bagwi. Ang number mane private bolte aswk private ya, mane khe tabuk sujak twi khe maya kho. Hinkhe ang tei kaisa, o je chwng tabuk private number ni jinis twi swlamnai mani, abo hai swlamnai tongmani. Abo kisa ma laisunai abo khe ang swlam naliya, haino normal nakha. Abo hai ta. O kwrwi emergency rok wngkha khe nai mano, emergency rok norok je kunu ang bai emergency hai je kunu atwi rok khwnai manta. Dara nwng Free Fire thwngmani bwswk balok hw. Agi o kisa story sai khwna rwano. Agi o gameplay ang thwngmani ning koita o thu ang 10ta, 11ta, 12ta, 1ta rok ta waisisu. Gameplay puila agi o Hopeless Land hwnwi kaisa gameplay tongo do. Bo bai ang tei masa borok tongo, bo bai bono ano mwthwngo Hopeless Land obo thwnglai ano dari daina di hwnwi. Ang mung mention khailiya, but norok bono bo sininai. Hinkhe abo bo bai thwnglaimani pore khe oro khe bono bo sapiro Free Fire thwnglai o, omo chao hwnwi khe. Aphuru the Free Fire oma ang je thwngphuru chini para rogo gameplay thwngnai Free Fire thwngnai se kwrwi kho. Ang thwngphuru o video naiwi diamond rok narwkya da, yati rok se agi o. Dara tabuk da game thwng aram nang. Tabuk game thwngwi aram nangya. Dara nini jeb da tong. Don't mind dara, okay. Mind ti yang kono. Dara, oh my God. Okay, oh my God. Choro 1GB re. Noijon kill khai sikra se. Like karo sab log. Video ko like karo. Hindi bai sano. Ba, Hindi wala rok chwng borok rok baksa baksa subscriber bango, baksa baksa famous wngo, kisa sijago borok bai, keno attitude wng thang bai do, kisa nomna rok gidi phano. Bo class pori nwng, ang tabuk fourth semester o pori tongo, college o, degree college o, Khumlwng. Government degree college Khumlwng o fourth semester o pori tongo ang, but college o aswk thangya. Nang phuru chinta ang class o aswk wngya khe tamo thana sa college o. Old pic tubuna da muchung nwng dara. Are ani old pic onek favorite. Hindi malum? Hindi thura thura malum? Tabuk da stream start wng pai na da naikha. Painai tai kisa sani pore painai nini para khe, ani para yang Takarjala, PS Takarjala, post office Gabardi and kami name Konai hinjago, Konai para. District Sipahijala. Do. Nokni reply rwi tongo. Norok kok comment khaidi. Dara nwng bo class pori are sakale taisa. Ang Government Degree College Khumlwngo fourth semester o pori tongo B.Ed nawi. BA nawi BA. BA, BA. Taborokni gan rok khna toliya na, dara nini joma koijon, ani joma mangnwi ang okora. Tamnai, Agi rong gan khe pura thas thas pura bwkhana nini YouTube name alka sina dara agi o agi o YouTube name alka ya do obono. O obo agi o alka alka channel si o channel agi alka channel o. Alka channel o agi o je agi nai nuknai rok to nukha na but nukya no bisi ang bo sio nukya. Dara tamui songkha ang bo siya ko tamui songkha but thasingo amano samo khna o 150 da tamo hinwi songnani. Eba ang thokjakya. Full map mwthwng rwdi ta redeem code rok giveaway rok khaidi ta tamo ba selema sincha gameplay rok. Are oka dok kwrwi kho le aswk, all subscriber full support, love you, okay, love you too, okay. Aboni bagwi no kha se ta kok sama rok thik tongo dara nini. Atiya atiya. Mane, je buchimani khe tang tam sai ang khi radio Holy Cross School porio class 5 o porio, okay, kaham khe pori, best of luck. Okrani bagwi no kha sita. Haidi ba okra khe sio haida. Kusu kwtang siya sa. Bo mai chao ang mai chao tangwi kusu siya kisa comment khailai la. Kusu kwtang siya okra khe bai khe siya bo. Mane okra khe teisa jimedari bo phai pai do tino abo je si na tamo. Chalo 1v2 Abel bini team no paire ma naigina. Are boro zoom pack khai tongo are thikya bo jono thikya bo jono thikya ang sao. Oh thiliya thiliya. Ready? Are maro maro. Chalo 4v4, 4v4 wnglaijak do borok. 4v4 wnglaijak, tabuk jora twi. Je video no like khaiya, tai kisa like khai rwbaidi. Khoso khe belai maya khaijago, kusu do belai maya khaijago, aboni bagwi soitan kario ta dara. Aw, atino ni kok bai kisa soino chengraya, nwng bo kisa 100% bisingo nini bo 80, 70 rogo nangjak khe tang. Do, dara nini ID agini rok tuda kwma kha waisa phano. Tamo live koto khaiya dara. Khainai khainai live koto khai wngya bwla oi ohai khe khaio ta. Mane khe agi o ani ID chwng agi o bahai khe thwng san dai guest account thwngo. Chwng kunu Facebook link khaina rwngya, email link khaina rwngya bagwi Facebook link khai game thwngo. Abagwi guest update phaikheno game update phaikheno kwmai thangbaio ta new wng thangbaio. Ang norokno o gameplay pai ani ID agini search khai phunukgo norokbo nai mano search khai to atwin ta. Chalo, 1 GB RAM abhi 11 kill karke highest kill hua hai. Are Hindi roi kok sajak ya tamo hing tong hai da. चलो, हम लोग अभी देख रहा है, किसको देखो, किसको देखो। अरे, 1 GB RAM headshot मार दिया किसी को। अरे, ओ, ये knock। मारो, मारो, मारो। अरे यार। चलो, चलो, सवारी का गेम प्ले देखेंगे आज। अरे, हेडशॉट, धमाके हेडशॉट। और दो बंदा, mobile ano muthungdi do dara, au 6v6 wngnai do, dara right khai block khai di. Sera Hindi hai se. Hindi malum, nahi malum. English malum, nahi malum. Malum da hwno, ah jaga o malum. Kokborok mano, malum, malum. Malum, malum. Panel use khaijak ang dara 1v6 muthungdi. Ba, ano bo muthungdi. Hapdi, hapdi, je thwngnai tei sapdi tei tamo aro. Ang room ID, password 22, ID tamungno ang bo siya kho. Password 22 wngnai. Soi jona jat do. Soi jona jat. Body da thwngnai headshot comment. Body da thwngnai headshot comment khelai di kisa. Omo next pai 6v6 o. Body ya headshot khelenge, comment karo, iske baad custom khelenge. चलो, आप लोगों का कमेंट का इंतजार कर रहा हूँ मैं। इसके बाद या हेडशॉट या बॉडी शॉट खेलेंगे, तुम लोग कमेंट करो। अरे बैक होके चला गया शायद। Match add khai kha da painai dara. To add khe ihi 6 6 je last round je 6 khainai bon painai. Headshot body ta, body ta headshot. जो भी joto je bisi bangnai bini kok nanai headshot या body. Headshot या body आप लोग जल्दी कमेंट करो, जो भी ज़्यादा होगा ना वही को, वही का। बट अरे तब से वो, अरे 1 GB RAM, अरे खतरनाक। अरे यार ये तो बहुत खतरनाक है, हेडशॉट में हेडशॉट है, हेडशॉट मार रहा है, मार दिया हेडशॉट। और एक बार, और एक बार, अरे यार उसका गेम प्ले और मूवमेंट बहुत अच्छा है। Body shot only dara. Are head, nongni comment, head, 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 body, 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 body. अरे किसका बात मानूं मैं? Only head, okay. Only head, okay, boy, Debrama. चलो हेड मार दिया इसको। आप लोगों की कमेंट का इंतज़ार है अभी, जितना कमेंट कर सकती हो जल्दी करो। Jeswk kwbang khaimanai bono khaidi, headshot ya body thwngnai thwngya omo tabuk, but 6v6 wngnai do, but 6v6 wngnai. Only body, only head. Cholo nongno ang tabuk ani ID phunukgwn do, ani old ID, ani mung agi o, ani mung bai rijak, norok bo ani mung baksa man maya, ang bo siya iko, haikhe mung sir kheno ani ID haino phaikha. Ye dekho, nari ani ID, old ID, 3 level ok. Kisa nongno phunukgwn ta, 3 level, oro tam, obole update khaikhe kwmai thangkha na. Cholo 3 level, omo 34 nari, pura 34, 34 level do nari, bo season, o korai hai rok, omo star rok, omo sab sab o season o thwngkha, comment karo 34 level. Cholo tei kaisa tongo, 10, 35, 34, 23 level. Ari o 23 level o khe yoti rok iko obo tamnai o mas rok o 23 level do ani mung bai no tei kaisa tongo 34 kainwi tongo, 34 kainwi o omo mas bai obo rung 34 kainwi tongo barkha barkha ta ring khe ano hinkhe ampai 20 phai khe nari ko 20 phai khe. O hai rok iko. Oro khe bwrwi kari ta najak tei kaisa 26, 26 tongkho. 26 headshot do, headshot mwthwng ano do. O jaga khe iko o hai rok. Norok nukha na tamo bo season thik ang thwng khaijak. Naidi 26. Ni tai rok 1, 2 omo kaisa 18 level. 18 level, hai, oro kwmai thangkha bini tamo. 6v6, agoi 1v6 hwnwi 6v6. Je ani guild o hapna muchungnai rok, norok o jaga guild o hapmanai, iko guild kaham khe swlamjak nokni bagwi. Norok oro kuno guild test tos rw nangya, saudi. Are tam khainai bini ang oro, barkha do, o level sara guild o hapmani abo khai rwgwna. Dara custom thwngna da? Tabuk mwthwngnai do, wait khaidi, password 22 dara nwng tamo invite aswkya room swlamdi, wait, wait, barkha barkha. Oro edit bai khe sai kheno only dokho kwrwi chwng 20 ni thing dawano. Cholo tabuk headshot mwthwngnai, password 22 je hapnai hapdi pass.